Ngiring ajegang basa Bali malarapan antuk satua Bali. Semeton, sampun sayaga mirengin satua nggih? Ih, tuh, tuh. Ada ibu jegég mabaju barak. Bu, Bu, uning kancil, Bu? Kancil nika buron mabatis kuda, Bu? Wah, men kéngkén munyiné kancil, Bu? Om Swastiastu. Nah, né jani tiang jagi masatua sané mamurda I Kancil. Sedek dina anu, koné ada katuturan satua, I Kancil demen ngalih udang ka tukadé ajaka timpal-timpalné. Ajaka I Gajah, ajaka I Lembu, miwah I Lumpat. Ditu koné lakar ka tukadé ngenyat. I Gajah juru nugdugang batu. I Lembu juru ngipuh tanah. Miwah I Lumpat juru ngayang tanah. Nah, kacrita jani. Suba asané suud bana ngenyat. Ditu lantas I Kancil ngomong, "Eh, Gajah, déning mémé suba nyat, lan jani alihin udangé." Alihina lantas ajak makejang udangé ditu. Maan lantas udang sada liu. Buin I Kancil ngomong, "Eh, Lembu, cai déning nongosina udangé nah. Sawiréh waké lakar ngalihin buin ajak I Lembu, ajak I Gajah, ajak I Lumpat." "No, no, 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 Kancil. Waké suba nongosin dini, mo buin ngalih ditu." Kéto pasautné I Lembu. Sedeng bengongé I Lembu nongosin udangé ento. Saget, teka I Raksasa sambilanga kedék lakak. Wah! Wah! Tur ngomong I Raksasa teka, lén matané gedé, basangné gedé, jitné gedé, misi nggih bedik, ngomong lantas I Raksasa. "Lembu, awaké bang idé udang ento." Nyoh makreketan I Lembu masaut. "Mimih, raksasa. Toya icang nongosin dini, cai tusing kebang icang." Masaut bangas I Raksasa. "Lembu, yén sing bang cai udang ento, cai lakar amah waké, lakar anggo saréng, lakar anggo lawak, lakar anggo komoh, nglangi di komohé cai sajan. Kénkén, bang apa sing?" Ditu lantas banga udangé makejang, tur I Lembu malaib ngalih I Kancil. 35 jani I Lembu masadu ngajak I Kancil. "Kancil, Kancil, juangin udangé, Kancil." Kéto pasautné I Kancil. Nah, kacerita jani, buin ajaka makejang ngalihin udang. Disubané udang tur mapunduh udangé ditu. Pragina baan I Raksasa. Tur matakon I Raksasa. Ngéh, anggo kena cai ngalih bot. Lakar anggo tali. Tali layangan apa kal anggo tali lunggusan? Masaut I Kancil. Lakar anggo icang negel déwék icangé. Sawiréh blabar agung lakar teka raksasa. Pang slamet yén déwék icangé. Nah, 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 nah. Yén kéto, waké pang slamet masih Kancil, waké malu tegel Kancil. Awak, sing, cang malu kema tegel raksasa. Ya, sing, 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 Kancil, cang malu tegel Kancil. Ditu lantas I Kancil negul baanné I Raksasa, lantas orosa tekén I Raksasa. Ditu I Raksasa tulung-tulung, "Tulung, tulung Kancil, tulung Kancil, tulung Kancil." Ih, demen sajan ya I Kancil. Sawiréh nyidang ngalahang I Raksasa. Ditu timpal-timpal masuriak demen. Sawiréh I Kancil nyidang ngalahang I Raksasa. Masuriak timpal-timpalé. Hore! Hore! Hidup Kancil! Hidup Kancil! Nah, né jani. Kacaritayang buin ajaka makejang ngalih budang ka tukadé sambilanga gendang gending. Juru pencak, juru pencak, mai jalan mencak, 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 bé udang. Bé udang gedé-gedé, o, a, o, é. Bé udang gedé-gedé, o, a, o, é. Di sawahé ajaka liu. Sedeng I Tebek ajak makejang ngalih udang di tukadé, saget teka blabar agung gedé kepek tuak, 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 tuak. Ditu lantas I Kancil kaan udang olih blabar agungé, kanti neked di tengah pasihé ané linggah tur asri. Anginé ngasirsir bantan. Kadulurin olih ombak sané nglancah kanti ka pasisi. Pih, demen atiné I Kancil. Sawiréh di pasihé ané linggah ento liu ada bé égal-égal di tengah pasihé. Ada bé yuyu, ada kaang, ada bé pindang. Pih, janjén bé pindang injin tongak semeton. Sedeng I Tebek, I Kancil negak duur batuné macocol. Saget teka I Kakia. Pus. Pus. Tur ngomong, "Wéh, Kancil, kija jani cai lakar malaib? Kija cai jani lakar makelid? Cutetné bagus suba cai jani lakar amah waké buka cai, Kancil." Masaut I Kancil. "Eh, Kakia, setonin cai ngamah waké, lan jani cai majéjér irika ajak makejang. Nyanan baanga upah, apang tusing icang amah cai." Ditu lantas I Kakia majéjér, tur I Kancil karakir sambilang metek Kakia punika. Sa, dua, telu, empat. Lantas ia majujuk jalan makecuwek malaib ka tengah alasé. Ditu lantas tepukina I Kancil baan panduka ngusak abiané. Pih, kenehné panduka, sawiréh I Kancil ngusak abiané di tengah alas. Ditu I Panduka ngéka daya. Kenaina jahat batisné I Kancil. Ditu lantas I Kancil katulung-tulung. Ratu Betara. Eh, Luba. Eh, Luba, cai, cai, Luba, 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 cai, Luba. Tulungin icang, Luba. Kedis ceruk-ceruk, ceruk. Ané lakar nulungin I Kancil. Ditu lantas I Kedis Nuriné ngomong, "Eh, Kancil. Nah, jani waké suba nulungin cai. Nang, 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 cai ditu nyaru-nyaru dadi nak mati. Lakar pejonin waké buka cai." "Mimih, adi pejonin icang? Nah, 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 pang nyak selametin, nyak ba icang." Ditu lantas tepukina Pak Dukuh. Kadén I Kancil suba mati. Lantas pegatina kalin jampe ento. Pih, saget pik macuet I Kancil. Aduh. Kacangkeh né Pak Dukuh. Sambil, "Waduh, saja buka adané I Kancil. Buron cenik, mungil, inang daya, dueg nih kedaya. Aduh, yén kéné unduké kal kadén abian bin menahin abian saja I Kancil." Kéto beneh Pak Dukuh. Nah, Ratu Ida Dané sareng sami, yén cutetang titiang daging satuan titiangé puniki, ring iraga sareng sami mangda mulat sarira madasar antuk wiwéka, apang tusing mati-mati ring sarwa praniné. Mangda taler sida urip ring jagaté, taler ngiring lestariang alas, gunung, danu miwah segarané, maka campuhan urip. Kadi gending. Bukit, gunung, alas, danu, segara, punika ageng sané lintang adi. Wenang jaga sumangking lestari, duaning sampun mapitresna urip. Pih, duh, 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 duh. Aduh, goak ngabuk-buak, satua bawak suba suud, kabongkas meli kangkung, suksma antuk kirang langkung. Om Santi, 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 Om. Inggih, nika wau penampilan pepindah saking nomor urut 42, tunas mangda nomor urut 44 mangda siaga. 44 mangda siaga nggih. Kalanturang antuk pamilet nomor 43, inggihan galah katur durus. Om Swastiastu. Mih, akéh semetone mriki. Sinah nyerangan satua Bali. Ayo, ring dina becik mangkin, titiang jagi ngaturang satua Bali sané mamurda I Siap Selem. Ayo, Ada katuturan. I Siap Selem ngelah pianak pepitu. Sané paling cerik, tusing ja ngelah bulu, madan I Doglagan. Sadina-dina I Siap Selem ngajak pianakné pepitu ngalih amah-amahan nganti ka dauh pangkungé. Sedek dina, I Siap Selem lan pianak-pianakné ngalih amah-amahan nganti ka dauh pangkungé. Nanging langité peteng dedes, magrudugan, nyihnayang lakar tuun ujan. Piak, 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 piak. Mémé, mémé dong tingalin to, Mé. Gula mémé dadi, Mé. Kéto, pianak I Siap Selem ané paling gelih munyi. Mé, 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 dong tingalin to, Mé, iraga lakar ujanan né, Mé. Lan lagi mulih, Mé. Kéto, pianak Siap Selem ané lianan milu masaut. Nah, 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 cening, cening, jani kejang. Jani, di umahé ento malu raga maembek. Yéning iraga jani mulih maujan, dong tingalin jani Doglagan. Ia tusing ngelah bulu. ia I Siap Selem masaut ngajak pianak-pianak. Lantas di umahé ento malu raga tembem. Kéto ia I Siap Selem ngéncolang ia ka umahé ento di sisin pangkungé ngajak pianak-pianakné maembong ia ditu. Jero, jero, sira ké sané madué umah puniki, dados ké tiang maembong sareng pianak-pianak tiangé, jero? Kéto ia I Siap Selem matakon ngajak né gelah umah. Lantas, pesu suba ané ngelah umah ento. Boya ja sios wantah I Méng Luung madan Méng Kuuk. Yéh, iba Siap Selem. Apa alih iba mai? Kéto ia I Méng Kuuk matakon ajak I Siap Selem. Jero, jero méong, dados ké tiang ajak pianak tiangé mriki, jero? Ngujang ika jero, dalem pianak tiangé kari aléh. Kéto ia I Siap Selem matakon ajak I Méng Kuuk. Nah, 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 yén suba kéto, lan macelep makejang tengah. Kéto ia I Méng Kuuk nanjénin Siap Selem, ajaka pianak, apang macelep ka tengah. Lantas ujang banget pesan ngrahnayang nganti pangkungé blabar. Ditu ia I Méng Kuuk nanjénin Siap Selem, apanga Siap Selem nyak nginep di umah Méng Kuuké. I Siap Selem ngajak pianak-pianak nginep di umah Méng Kuuké ento. Nanging petengé ento I Siap Selem tusing ja ngidang ngesinah. Ditu suba ia I Méng Kuuk lan pianak-pianak ngrembug ditu. Cening-cening ajak ngejang. Petengé iraga lakar pésta pesan. Dogén tingalin. Mémé ngelah siapa nginep ngajak pianak begitu. Ajak anak pianak. Jani lan gaé lakar basa. Kéto ia I Méng Kuuk ngraos ngajak pianak-pianak. I Siap Selem makesiab ningeh rembugan I Méng Kuuk ngajak pianak-pianakné ento. Lantas kéto, I Méng Kuuk ngénggalang ia I Siap Selem nglaib ia ngalih pianak-pianakné. Dunduna pianak-pianakné apang magedi uli umahé ento. Cening, cening, cening. Bangun, Mé, bangun. Ento, I Méng Kuuk ngajak pianak-pianak. Lakara ngamah iraga makejang. Lan iraga magedi uli dini. Kéto ia I Siap Selem mamunyi ngajak pianak-pianak. Brr, brr, suak. Kéto munyin pianak Siap Selem ané kapertama makeber ia nganti ngentasin pangkung. Siap Selem, apa to Siap Selem? Kéto ia I Méng Kuuk matakon ngajak Siap Selem. Ah, ento jero, dan timbulé di ulun jero. Kéto ia I Siap Selem nyambut munyin Méng Kuuké. Brr, brr, suak. Kéto munyin pakeber pianak Siap Selem ané lian. Siap Selem, apa buin ento Siap Selem? Kéto ia I Méng Kuuk matakon ngajak I Siap Selem. Ah, ah, ento jero, dong tiengé di ulun jero. Kéto ia I Siap Selem madaya. Lantas, sika besik pianak Siap Selemé makeber nganti ngentasin pangkung. Jani tuah I Siap Selem ngajak I Doglagan dogén di umahé ento. Ditu lantas I Siap Selem mabesen ngajak I Doglagan. Cening, cening Doglagan. Dini suba mémé lakar ngalih cening padidi. Nyanan, yéning méong-méong ento lakar ngamah buin cai, paduékin ibané madaya. Orahang cai uling tunga bulu. Ebén cainé pait, beling, tusing jaen dén amah. Tundén, I Méng Kuuk ngubuhin cai kanti Kéto ia I Sutasana mapesan ngajak I Déwa Belanda. Pur, pur, suak. Kéto munyin siap selebé makebor ia ngantakin kampung. Buin ia I Limbuk ningeh munyiné ento lan matakon. Siap selam, siap selam. Apa buin ento siap selam? Nanging tusing ja ada né nyautin. Madelokan ia I Limbuk ka pedeman siap selam. Lantas tingalina tuah Ida Gelagang dogén di pedemané ento. Wah, yén kéné té unduk. Dondonan ané ulung ento, miwah I Siap Selem ngajak pianak-pianakné makeneh. Dong bedayana raga dini. Kéto ia I Limbuk. Mé, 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 jeg kangguang suba pitik mengilet to, mé, mé, mé. Kéto pianak mémé munyi. Jero, jero, sareng sami. Sampura, jemenin tiang ajeng jero. Ébén tiangé ten jaen. Wah, tiang ten mawulu, tiang beli. Pinih becik, buin ja dumun. Nganti tiang mawulu, yéning sampun tiang mawulu, drika dados pun ajeng bén tiang jero. I Mémé kena ban kabelog-belogan Ida Gelagang. Ubuha ia Ida Gelagang. Gaénang bungan, bah ngamah sabilang mai. Gelis satua, Ida Gelagang suba numbung. I Mémé lan pianak-pianakné ngaé lakar basa anggona ngamah bén Ida Gelagang. Yéh, iba Ida Gelagang. Nah, jani suba iba lakar amah mai. Kéto ia I Mémé ngomong ngajak Ida Gelagang. Inggih, Jero Méong, ampun sampun becik tiang ajeng. Nanging pinih becik tiang kaburin ja dumun tiang pinih. Apané jalan bén tiang. Kéto ia I Mémé. Lantas kéto I Mémé ngeperang Ida Gelagang nganti ping telu sami lagi magenék. Pur, pur, pur. Makeber ia Ida Gelagang nganti ejoh makeberné ngencang di duur batuné. I Mémé ngénggalang nguberin Ida Gelagang lan nyagrep Ida Gelagang. Nanging sané sagrep ajak Ida Gelagang, boya jelék wantah batu sané ngranayang gigin Mémé bungang. Ida Gelagang ia makeber sambilanga magending. Ngék, ngak, ngék, ngok, gigiku ngak nyaplok batu. Kéto ia Ida Gelagang magending lan makeber joh pesan ngentasin pangkung ngalih mémén. Inggih Ida Dané sareng sami. Punika sampun upah anaké sané demen madaya corah. Jelé mlaksana sinah nemu sengkala. Yéning becik iraga mlaksana, sinah rahayu sané panggih. Badung Mangupura nepukin buah malih kuwut, kirang langkung tiang aturang sinampura. Satua bawak sampun puput. Om Santi, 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 Om. Inggih, sané mangkin kalanturang indik pamilet sané pinaka ping empat ring kala kaping kalih ring Bulan Basa ring Kabupaten Badung ini. Nomor urut 44, inggih galah aturang titiang. Yus. Om Swastiastu. Mimih, sepi sampun mangkin, sami sampun budal. Yéhné ening. Misi bé gedé-gedé. Ditu nakalné Nining Sali. Kemu ia majeng-majeng. Sedep ia. Tepukina tekén Nining Samba. Ih, cening Nining Sali. Tusing dadi kemu nuju ka danuné, yéning cening kemu ka danuné. Sinah danuné lakar cemer, yéning ada nak nginem yéhné. Sinah lakar gelem. Sapatutné iraga sané nglestariang danuné to. Inggih, Mémé. Teka jani di alasé, nepukin amah-amahan, don-donané kuda. Kendel ia Nining Samba jak Nining Sali. Ninggalang ia ngamah don-donan to Nining Sali. Sedek ngamah don-donan. Tepukina tekén i macan, nelik i macan ia. Tur, "Eh, iba Purot, ngudiang iba wanén mai? Kai ané kuasa di alasé ené." Mara masaut Nining Samba, "Eh, iba macan, iba tusing nawang, di awak kainé pesu api. Di tanduk kainé malinggih Sang Hyang Siwa. Kai-kai Purot kaliwat sakti." Makecos Nining Samba tur ngéngkotang tandukné. Jejeh ia i macan. Tur malaib ia, "Tulung, tulung, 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 tulung." Tepukina tekén i bojog. Sedek ia i bojog nepukin i macan, "Tulung, tulung." "Eh, bojog, eh, macan. Apa jejakan iba? Apa kaiban iba? Awak iba né dogén gedé." "Eh, bojog, kai nepukin Purot tawang. Awak